Ni kuchokera kuno kwa MBC, muli ndine Cosmas Chale, poyamba naye mitu yake. Boma lati mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse za boma pakagwiridwe ka ntchito ungathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Chiwerengero cha Malawi omwe amwalirira njira pobwera ku Malawi kuchokera ku South Africa tsopano chafika pa 5. Munkhani za masewero, mtsogoleri wa bungwe la Sulo, Brigadier General Gilbert Mitawa, wasankha mtsogoleri wa bungwe la FAM, Fleetwood Haiya, kuti ndi yemwe akumufuna kuti adzayimirirenso pa mpandowu pa chisankho chomwe chichitike chaka chamawa. Boma lati mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse za boma pakagwiridwe ka ntchito ungathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko mogwirizana ndi masomphenya a dziko lino. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wanena izi ku Mangochi pamene amatsekulira maphunziro akuluakulu a mabungwe komanso nthambi za boma mdziko muno. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pamene amatsekulira maphunzirowa, mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi wati kulimbikitsa mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe komanso nthambi za boma kuli ndi kuthekera kothandizira kuchita zinthu poyera pakati pa adindo zomwe zingathandizire kuti mabungwewa apite patsogolo pa ntchito yotumikira Malawi. Dr. Saidi ati mabungwe ambiri a boma angapite patsogolo ndi ntchito zawo ngati pali kumvana komanso ubale wabwino pakati pa adindo omwe akutsogolera mabungwewa. Pamenepa Dr. Saidi ati boma likuyembekezera kuti pakutha pa maphunzirowa akuluakulu otsogolera mabungwe komanso nthambi zina za boma akhala ndi upangiri wabwino wa momwe angagwirire ntchito zawo polimbikitsa umodzi, kuchita zinthu poyera komanso kupewa mchitidwe osakaza chuma cha boma. Pofuna kuti anthu athandize apresident kutukula dziko lino ayenereka kumagwirira limodzi. Mabodi asamapite umbali ina pamenenso management kupita mbali ina, tonse tiziona kuti cholinga chathu njani bungwero ndipo zimene zozo azichita mogwirizana ncholinga choti ntchito zonse za boma, ntchito zonse za maparaseto athu ziziyenda bwino. Fo zikatero tikhala kuti chifunofuno chathu kama chikhumbo chathu cha Malawi 2063 tichikwanirisa. Mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi School of Government lomwe likuchititsa maphunzirowa, Professor Lewis Dzimbiri, wati akuluakulu omwe akuchita maphunzirowa ndofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino kumbali ya nkhani za chuma kamba kuti amatsogolera nthambi za boma. CEOs management ikaziwenso malire yawo komanso mabodi akaziwe malire yawo, akaziwenso ubale wawo wa anthu awiriwa kapena magulu awiriwa komanso ubale wawo ndi boma. Mukutero ndiye kuti boma lizakhala likutumikira anthu mokwanira komanso chitukuko cha dziko chipita pasogolo chifukwa mabodi amene wawa ndi amene akutumikira anthu munjira zosiyanasiyana. Maphunzirowa abweretsa pamodzi apampando a mabodi a mabungwe ndi nthambi za boma ndinso akuluakulu a mabungwewa ndipo akuchitika pamutu olimbikitsa umodzi pakagwiridwe ka ntchito. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Aphungu a nyumba ya malamulo mboma la Mzimba ati ndokhudzika kuti anthu mbomali akhalagwiritsa ntchito misewu yosakonzedwa komanso yoopsa kwa zaka zisanu ndi chimodzi zapitazi. Polankhula m'malo mwa aphungu ena pamwambo okhazikitsa ntchito yokonza misewu mbomalo, phungu wa Mzimba Southwest Akhumbo Kachali ati ndizomvetsa chisoni kuti boma lapitalo silinayike patsogolo ntchito yokonza misewu zomwe zaphetsa anthu ndi kuyika miyoyo ya anthu ochuluka pa chiopsezo. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Akachali nzomvetsa chisoni kuti boma lapitalo silinayike patsogolo ntchito yokonza ndi kusamalira misewu mbomali zomwe zapangitsa kuti anthu adzivutika poyenda komanso ponyamula katundu. Iwo ati kukhazikitsidwa kwa ntchito yokonza misewuyi kukuonetsa kudzipereka kwa boma latsopano la DPP pothana ndi mavuto omwe anthu akhala akukumana nawo kwa nthawi yayitali. Akachali omwe ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ayamikiranso boma la DPP chifukwa chokweza ndalama za Constituency Development Fund CDF kufika pa 5 billion kwacha, ponena kuti kuonjezeraku kupereka mphamvu kwa aphungu ndi makhonsolo kuti akwaniritse ntchito za chitukuko zomwe zikukhudza mwachindunji miyoyo ya anthu. Msewu unowo unapalidwa zaka 6 zapitazo. Kuyambira nthawi imeneyo sunapalidwenso mpaka pano. Inu mukuziwa
ndi mmene mvula yagwera masayikloni msewu panopa unafika poti ukulephera kuyenda. Koma msewu umenewu kuno kumzimba ndi mbali imodzi wofunikira kwambiri, ndi anthu ambiri amene akhala kuvutika, ndipo lero kuti msewu umenewu greda yabwera ikuyamba ntchito, tikuyamika Ambuye chifukwa ndi chinthu chofunikira kwambiri ndipo chonyadisa. Komanso ndiwonjezere kuti kuthokoza boma chifukwa cha masomphenya a devolution pa chizungu, kuti mphamvu zipite ku anthu. Ndi 5 biliyoni anatilonjeza ija ndikukhulupirira kuti itithandizanso kuonesesa kuti misewu komanso ifeyo pa kanso tizipanga ma decision kuti tikalime misewu ngati mmene taganizira pano. Tindi chikhulupiriro kuti ndameneja ikabwera ithandiziranso kwambiri kuti misewu muno mu mzimba chaka chino ilimidwe ndipo anthu aone kusintha. Bwana mkulu wa boma la Mzimba Emmanuel Bukutu ati ntchito yokonza misewuyi isintha miyoyo ya anthu chifukwa ithandiza kuti mayendedwe akhale osavuta komanso otetezeka. Tikuyembekezera kuti kuyambira lero mpaka pamwe mvula izakhale ikuyamba tikhala ndithu titapita mtunda ndithu wautali. Chachikulu ndichoti nthawi imeneyi tipeze zofunikirazo makamaka nkhani ya mafuta ndi masources ena othandizira, enanso ngakhale kupanga service machina amenewa mabullets ndina zotero, masources amene akhale ali ready. Chikhumbokhumbo chathu momwe mwamvera kale ndichoti ife ngati khonsolo tionesese kuti pakhale non-stop tisayimeso iyayi. Mu gawo loyambali khonsolo ya boma la Mzimba ikukonza dongosolo lokonza makilomita 43 a msewu kuchokera pa Mzimba boma kupita ku Idingeni. George Kadawire, MBC Mzimba. Boma lati labweretsa nzika 30,000 mdziko muno zomwe zimavutika ndi zamtopola zomwe nzika zina za dziko la South Africa zikuchitira nzika za maiko ena. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yanena izi ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe pamene imapereka chithunzithunzi cha mmene ntchitoyi ikuyendera. Kuchokera ku Lilongwe nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Minister of Foreign Affairs and International Cooperation George Chaponda said the sustained engagement with the South African government has helped deportation of Malawians in South Africa to be changed into voluntary repatriation. The minister indicated that the number of people who want to return home in recent weeks continues to rise, and government is steadfast to ensure every Malawian returns home safely. Chaponda told Parliament that the South African government has been supportive in the whole repatriation process as it helped with the buses for ferrying stranded Malawians, while the Malawi government sent 55 buses for the full repatriation exercise. There will be a special envoy. The President of South Africa, Cyril Ramaphosa, has mentioned to our President, Professor Thabita Mutharika, that he is sending a special envoy to look at this issue. And then finally, it has been agreed that SADC will send a special envoy, a special committee to go to South Africa to look at the whole issue of xenophobia, all the issues which have been raised here by the opposition. These issues will be talked and looked into. Commenting on the issue, leader of opposition, Simplex Chichola Banda, described the xenophobic attacks in South Africa as worrisome and urged the government to fast-track the repatriation exercise. Ministries of Home Affairs and also Foreign Affairs, where they can reach an amicable solution. Number two is Malawi government to work on a plan, a resettlement plan, where the children that are coming from South Africa should be placed in schools, and those parents that are coming from South Africa should be resettled, and then cushioning measures where they can be able to be supported for them now to start earning a living here. The xenophobic attacks against foreign nationals in South Africa began in April this year, which resulted in the loss of lives of Malawians.
Ndipo chiwerengero cha Malawi omwe amwalirira njira pobwerera kuno kumudzi kuchokera ku South Africa tsopano chafika pa 5, chiyambire ndi ntchito yobweretsa nzika zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi. Mmodzi mwa akuluakulu nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Anele Kalengamaliro wati munthu wachisanu wamwalira kucha kwa Lolemba pa 6 Julayi mdziko la Mozambique. Themba Mwale ali ndi ripoti. Kalengamaliro wati mwa anthuwa anayi ndi abambo pomwe mmodzi ndi mzimayi. Iye wati Amalawi ambiri omwe akuchokera mdziko la South Africa akuyenda odwala kale ndipo akumafikira kulandira thandizo la chipatala. Mwa anthu asanu omwe amwalirawa iwo akwanitsa kuzindikira anayi pomwe mmodzi sakudziwikabe. Ndinene chonchi kuti anthu ambiri akuyenda kudwala. Marekodzi athu ku chipatala pa kampanopo akulandira anthu ambiri odwala. Pa chifukwa chimenechi taonanso kuti anthu ena akumwalira. Kufikira lero anthu amene amwalira ndi anthu 5. Mwa anthu 5 amenewa tili ndi marekodzi anthu 4, zimayi 3, mzibambo mmodzi amene wamwalira dzulo, amene wamwalirira pakati pa Tete ndi Mwanza. Pofika ku Mwanza kuno wafika atamwalira kale. Thupi lake lili ku mochari linyamulidwa lero kupita kwawo chikwawo. Pakadali pano Kalengamaliro wati iwo akulandira Amalawi pakati pa 2,000 ndi 3,000 tsiku lililonse. Komabe iwo ati pali chiyembekezo choti chiwerengerochi chiyamba kutsika kamba kuti nzika zambiri zomwe zinaonetsa chidwi chofuna kubwerera zafika kale mdziko muno. Pa tsiku tikumalandira anthu between 2,000 and 3,000. So far anthu amene afika kufikira lerolo tikhoza kunena kuti 32,000 apitirira. Chifukwa our updated figures kufika pa 4 July tinali odutsa 28,000. Koma takhati kulandirabe anthu pa 5 pa 6 even lerolo tikulandirabe anthu ndiye tikudziwa kuti manambaziwa akwerabe kwambiri kudutsa pa 28,000 imene tinali nayo iji. Ku South Africa anthu akusonkhanabe m'makampu. Mwina panopo tikhoza kunena kuti akhala akuchepa chifukwa choti anthu ambiri abweretsedwa ku Malawi kuno, koma tili nawo ndithu anthu amene akusonkhana m'makampu. Chiyambireni ntchitoyi boma la Malawi pamodzi ndi boma la South Africa komanso anthu ndi mabungwe akufuna kwabwino akwanitsa kubweretsa kuno kumudzi Amalawi pafupifupi 32,000. Themba Mwale, MBC, Mwanza. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Piri yati boma lionetsetsa kuti ndalama za thumba la chitukuko la CDF akuzipereka mnthawi yake m'makonsolo onse mdziko muno kuti chitukuko chipite patsogolo. Apiri anena izi ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe pomwe amauza aphungu kuti ndalamazi ayamba kuzipereka m'makonsolo akamaliza dongosolo lonse. Padakali panopa makhanso ndoyembekezera achita advertise akufuna tsopano anthu amene akagwire ntchitozo. Remember, mukumbukire inuyo kunena kuti ntchito zikagwiridwe zija ogwira se akukhansoyi agwire se aboma ndi ma contractors. Ndiye padakali pano makhanso ambiri ayika m'manyuzi kuti afuna anthu odziwa kumanga. So anthu odziwa kumanga across the country ndi amene akuyenera kuchita apply. Akapanga apply, Minister of Finance ndiyo konzeka ndi ndalama kuti yapatse fee yoyambirira amene makha 20% yoti achite mobilizing kuyamba kumanga. Kwina akuadzilipidwa malingana ndi stage imene ali. Komanso quality ndi china chilichonse pa ma dashboard amene tikuchita launch aja itaonetsa inunso mutanena kuti ife ngatatola nkhani zimene akuti akumanga apazi ndiye zenizeni, because ndalama tikugwitsa ntchitozi ndi za msonkho wa Malawi. Amalawi akuyenera adziona value ya ndalama zawo. Ndikukhulupirira kuti next week, likely next week, in the course of next week, tikuyenera kuti tikhale tachita launch dashboard. Padakali pano amachita popularize and data ikulowa kuti tsiku limene tikuyitaneni kuti bwerani mudzaone tidzitha kunena kuti 10 tipite kuchitipa olo inu mutha kunena kuti 10 tipite ku Nkatabe constituency yakuti pamene paja ikuonetsani MP wakudera kondani kuli ma projects anji. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu ya nkhani zathu. Boma
lati mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse za boma pakagwiridwe ka ntchito ungathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Chiwerengero cha Malawi omwe amwalirira njira pobwera ku Malawi kuchokera ku South Africa tsopano chafika pa 5. Mu nkhani za masewero, mtsogoleri wa bungwe la Sulo Brigadier General Gilbert Mitawa wasankha mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Maia kuti ndiye yemwe akumufuna kuti adzayimirirenso pa mpandowu pa chisankho chomwe chichitike chaka chamawa. Kafukufuku yemwe a Malawi Human Rights Commission anachita okhudza umoyo wa anthu achi albino waonetsa kuti mchitidwe osala anthu achi albino pa ntchito za chitukuko ukubwezera m'mbuyo kuthekera kwawo pothandizira kugwira ntchito nawo za chitukuko mdziko muno. Bungweli linachita kafukufukuyu pofuna kuona zovuta zomwe anthu akhungu achi albino akumana nazo mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Human Rights Commission Andrew Kavala atsindika kufunika kopereka uthenga kwa anthu kuti asinthe kaganizidwe kawo pa anthu achi albino kuti izi zisinthe. Beatrice Mwape wadzandiripoti. The report has indicated that people with albinism continue to face challenges in accessing healthcare services due to a shortage of dermatologists and ophthalmologists, forcing many to travel long distances to receive treatment. It also noted that people with albinism continue to experience exclusion from employment and entrepreneurship opportunities, as well as negative perceptions and employer bias in the workplace. Additionally, the report revealed that stigma, bullying, and harmful beliefs continue to affect learners with albinism, leading to absenteeism and school dropouts. The report further revealed that social protection programs do not adequately take into account the needs of people with albinism. It also notes continued threats and violence against people with albinism. Speaking after presenting the findings, Chairperson of the Disability and Elderly Rights Directorate at the Malawi Human Rights Commission, Andrew Kavala, stressed the need to strengthen awareness campaigns to change people's attitudes towards persons with albinism. It is the responsibility of every Malawian to ensure that issues of inclusion, issues of equity, access to services should be given a priority. Persons with albinism, just like any other Malawian, have the right to access services equally across the country, and any factors stopping them from accessing social services in Malawi should not be tolerated. Reacting to the report, President of APAM Yang Muhamba said the findings reinforce those of previous studies and called for stronger collaboration among NGOs and other key stakeholders to move from recommendations to action and bring about tangible change. We have seen the data from the report. There is a good amount of data that is very useful to ensure that we advocate with evidence. So we are going to use the report to advocate with the evidence, but there is need for the strategies to be implemented on the ground. Program Manager for Standing Voice, Tuntufie Juma, said the findings will help the organization implement data-driven projects that will positively impact people with albinism in the areas where it operates. So this report that has just come out will help us shape our interventions after knowing what barriers are there and how best we can support persons with albinism by addressing those barriers. Statistics indicate that Malawi has more than 134,000 people. Bank ya First Capital yati chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito njira za makono akafuna kupeza thandizo la banki chakwera m'miyezi 3 yomwe akhala akuyendetsa mpikisano wawo wa swipe. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki iyi Achitsanzo Gadi anena izi pamwambo wopeza omwe achita mphumi mu mpikisanowu. Iwo ati mpikisanowu anawukhazikitsa pofuna kulimbikitsa anthu kuti adzigwiritsa ntchito makhadi awo akafuna kugula zinthu. Mtolankhani wathu Edith Kaira anayankhula ndi Agadi. Mpikisano umenewu timapanga kuti tipange encourage ma customers kuti aziuza makhadi kuchoka ku ma traditional payment methods ngati olipira ndi cash. Zimene zitikupanga chifukwa chakuti monga tonse tikudziwa masiku ano cash ndi chinthu chokunena kuti sichili secure,
komanso masiku anowa munthu ukamapita m'mastore umapezeka kuti zinthu mitengo imakhala yokwererapo tanthauza kuti munthu ayenera kunyamula ndalama zambiri. Koma ndi khadi ndithu kuti wayika mu wallet umakwanitsa ndithu kugula magroceries ako onse zonse zimene ufuna kugula ndithu ndi khadi. Komanso kwa iwo amene akupanga mabizinesi zimapezeka kuti ndalama zimene akulandira zimapita directly to the bank, which is also ngati njira yotetezeka komanso yotha kuti iwo azitha kupanga ma reconciliation mosavuta. Mpikisano sono ndalama zingamayika ndalama zingati pa mpikisano umenewu komanso anthu onse amene apambana ndi angati? So mpikisano umenewu timapereka ma trolley dash atatu. Trolley dash imeneyi tikupereka kwa ma users amene ayuza makhadi kuno ku gawo la kumwera pakati ndi kumpoto. Koseku awina ndi anthu atatu. Trolley dash yoyambirira tupereka 500,000, yachiwiri tupereka 300,000, yomaliza 100,000. Komanso taperekaso mphoto yomaliza ya dinner ku sunbed ina iliyonse. So imeneyinso tapereka kwa anthu atatu, modzi wa kumpoto pakati ndi kuno kumwera. Komuna tifolo kuzeneso kuti cholinga chimene munapangira mpikisano umene maono ndi chakwanitsidwa? Cholinga chathu chakwaniritsidwa chifukwa taona kukula kuchuluka kwa ma customers kuchoka ku cash payment komano kupita ku ma payment ajani akhadi. Komanso taonanso ma customers athu amene ali partner wathu Chipiku akutiuza ubwino wake wolandira ma payment munjira imeneyi ya makono kusiyana ndi njira imene akhala kupangira mbuyo mosemu. Zonsezi zikuonetsa kuti zonse zimene timafuna tikwaniritse takwaniritsa, ndipo ife a First Capital Bank we remain committed kuti zimenezi tipitiritse patsogolo, cholinga kuti anzathu both ma consumers komanso anzathu amapanga ma business tikwaniritse loto lawo. Right. Mpikisano umene mwaucha chani? Mpikisano umene timaucha swipe and dash, kupangira kuti awo akwina apanga swipe awina trolley dash enawo awina dinner. Mwati ndalama kusene ndalama zingati mpikisano wonse? Mpikisano wonse tikatiwerengetse bwino mwini 500,000, 300,000, 100,000 ku north ndi 200,000, then imeneyo tipange times 3. Mtsogoleri wa bungwe la Sulom, Brigadier General Gilbert Mitawa, wasankha mtsogoleri wa bungwe la FAM a Fleetwood Haiya kuti ndiye yemwe akumfuna kuti adzayimirirenso pa mpandowu pa chisankho chomwe chichitika chaka chamawa. Mabungwe ena asanu asankhanso a Haiya. Mu studio muno ndili ndi olemba nkhani wathu Amin Musa kuti afotokoze zambiri pa nkhaniyi. Amin, tafotokozapo nkhani imene tayitambasule. Tathokoza kwambiri Cosmas. Mina wakambira unaona kuti chisankho chimene chichitika chaka chamawa. Chaka chamawa mwezi wa December. Muone kuti 2026 sinafika December, koma 2027 December. Ndi zokonzekera zikuona kuti zayamba kapena kuti zochitika zayamba, zochitokito zayamba. Mabungwe pa Chingereza kuti endorsement osati nomination for pamakhala process atatu. Process yoyamba ndi endorse kungonena kuti ifeyo maganizo athu tifuna kuti uyu azayimire. That's kungokamba chabe. So mabungwe okwana 5 apangako kale, taona bungwe la chigawo chakumwera, chigawo chapakati, chigawo chakumawa komanso chigawo chakumpoto ndi bungwe loyendesa masewero ampira wa Munchenga jamati bisoka asankha kale iwo anena kale kapena kuti apereka maganizo kuti akufuna kuti Haiya azayimirenso. Apapa Gilbert Mitawa nawonso aperekaso maganizo awo amangoyankhula ngati iwo osati Sulom, chifukwa iwo akuyimira bungwe la Sulom koma Sulom sinapange chiganizo. Izi zikuonetsa kuti chisankho chikhala chotentha kwambiri, ngakhale padakali pano ndi Haiya okha ndi amene anena kuti iwo afuna azayimire. So anena kuti akufuna koma ma process na kuti kumakhala endorsement kena kubwera process ya nomination. Ma nomination amapanga ndi ma association kuti ife ngati association tapereka kuti tikufuna uyu. So imeneyo akhala ngati no official amalembera kufamu kukapereka chikalata kusaina mamembala onse. So iyi ndi stage yoyamba ma endorsement zongokamba chabe kuti ife tikufuna uyu koma no officially ndiye kuti kubwera ma nomination imene association ya yonse ilembe kuna kuti ife tikufuna uyu. Ndipo ti chisankho panopo aonetsa chidwi kwambiri ndi Haiya okha. Ukuona kuti pakupita kwa nthawi enanso atumphuka. Ndizovuta kunena kuti tingaona Haiya okha akupita opanda kupikisana nawo. Sindikuona choncho chifukwa muzaka zonse zapita mbuyo mu pamapezekabe ena and panopa ngakhale kuti ma association akutchula za Haiya komanso Haiya ndi amene abwera poyera chifukwa choti mwina ali pa mpando kale.
pasipo underground tikuva maina ambirimbiri wakuti khangati and zinazo ena akumenya nkhondo ya pasipasi kuti mwina asatulukire komano ndikutakuona ena akabwera chosangatsa kwambiri chisankho chakumpirako samabwera munthu wachilendo ngochoka kwina kwake kuvumbuluka amakhala wamkatikati momwemo atakhala wakufamu komweko kuti ali mu komiti apa ndi ahaya kapena kusulomu kapena mmatimu so maina akutchulidwa kuma official ake usanabwere poyera sitingatchule koma alipo angapa amene akutchulidwa kuti akuzoka pisa ndi ahaya chaka cha mawa kusonyeza kuti mwina mwake masiku akubwera udzabweranso pano udzatifotokoza kuti atumphuka akuti akuti ndipo mwina sakhala mmodzi of course chisankho chikumapeto kwenikweni amakhala awiri opikisana kwambiri mwina akakhala kuti alipo atatu folo komano awiri okhamphamvu amakhalapo ndikukhulupira kuti tizibwera tizinena ndipo zichitika ndikukhulupira kuti alipo mainawo alipo koma aine ake usanabwere poyera ndi sitingatchulire ayi chabwino. Tipite kumpikisano wa FIFA tsopano. Timu ya Morocco ndiyo kayo yomwe yafika mu ndime ya pamapeto makamaka pamaiko akuno ku Africa. Kodi vuto kwenikweni limene ukuliona iweyo ngati olemba nkhani za masewero kuno ku Africa vuto lathu njani? Choyambirira kuzokuona kuti maiko amene anapita kumene kuchako kuno ku Africa analiko 10 pamaiko 10 maiko kwana 9 anapita mu ndime ya matimu 32 kenako anazachotsera kupita mu ndime ya 16 unapita matimu awiri okha kuchoka pa 9 awiri sono 7 anatuluka tikunena pano ndi kuti kunatsala ndi Morocco ndi Egypt amene afika mu ndime imene ya matimu 32 kenako makamaka 16 kenako ku ndime ya matimu 8 kwafika timu imodzi ya Morocco imene kuswera ndi timu ya France vuto dakalipobe mwina kwambiri maiko amu Africa timaziyang'anira pansi chifukwa tikatenga bwino mipira imene ikusedwa kunja ngati ku France ku Germany ku Italy ku England ma player kamene kuseda amene akuchita bwino kwambiri ndi amu Africa nokuzoona achina Salah wachita mbiri kwambiri ku England kuja achina Sadio Mane aku Senegal wachita mbiri kwambiri ku Morocco kunde ule ma player ambiri amene akuseraso maiko azungu aja maiko amene achakuti achite bwino kwambiri ndi osera kuno ku Africa koma akabwera kuno uzaswera ngati ku Africa timu yawo sizikuyenda ndi maona ngati mwina vuto ndi ku Africa kuno kuti mpira wathu kati mapatsa ulemu amene aja chifukwa mukangana Morocco amene ilili osera oposa mbiri na amaswera ndi amene aja azungu aja ku England kuti koma kamamenyera timu yawo zimavuta so apapo kwasala timu imodzi ndikuona kuti ngati Africa tikuyenera kuzuka kuti mpira wathu chikuti vuta ndi chani development kapena kuti timapatsa ulemu mwina kantima kakomawo pakuti awawa ndi opita patsogolo kungoyankhula kungozimva chabe kuti adzathu ndi otsogola chimenecho chimatipatsa mantha kwambiri otherwise chachotsa mantha ndizotheka kuti siku linake timu ya ku Africa ikozotenga World Cup ndizotheka ntayikirapo ndemanga pamene wanenapo kuti mwina nkutheka kuti awawo akakasewera ku Europe kapena kwinako amaona ngati kuti aune mabwana awo ndi akakalowa nawo mpikisano ngati akupikisana nawo amaona ngati mwina akuachita chipongwe koma timakhulupirira kunena kuti munthu ngati munthu wakuda wakula ku dziko la azungu wakula kumene kuja kubwera kuno azungu ajasuma opa chifukwa makhala kuti wakula nawo wadziwa ukuziwa kuti ndi anthu zijasona kuti ife mwina ndi anthu akuda kapena azungu ndi anthu kwambiri zina zachikale koma ngati wakula komweko koma iye ndapena amene akhaso kuti akuluakulu anthu atimachita nawo zofanana tiye nawo ndiwonso ndi anthu ngati ife tomwe tiye tilimbikire tikhoza kuwagonjetsa ndipo ndizotheka ndi miyendo iwiri ifenso iwiri zotheka so kaulemuko mwina kalipo koma atachotsa ulemuko ndikuphera siku linake tizaona zinthu zosintha kwambiri tingoti mwina kutsogolo kuno matimu aku Africa adzachite bwino including Malawi ziko kwambiri ndi nkhani imene inso tutafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane tiye tionenso mitu ya nkhanizi. Boma lati mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse za boma pakagwiridwe ka ntchito ungathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Chiwerengero cha Malawi omwe amwalirira njira pobwera ku Malawi kuchokera ku South Africa tsopano chafika pa 5. Mu nkhani za masewero mtsogoleri wa bungwe la Sulo Brigadier General Gilbert Mitawa wasankha mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Maia kuti ndi yemwe akumufuna kuti adzayimirirenso pa mpandowu pa chisankho chomwe chichitike chaka chamawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Cosmas Chale, pitirizani kuonera MBC.